Me llamo Estela Rivas. En la boda de mi prima, mi propio padre apoyó la mano contra la puerta y escupió las mismas palabras que me había grabado a fuego durante toda mi vida. Tú no pintas nada aquí. Los invitados se quedaron helados, el escozor no era nuevo para mí, pero escucharlo en voz alta delante de todos fue la herida más profunda de todas. Sevilla resplandecía aquella tarde, el aroma a azahar perfumaba el aire mientras los invitados, con trajes de sastre y vestidos de seda, se dirigían hacia la entrada principal del cortijo. Las notas de un cuarteto de cuerda flotaban sobre los escalones de piedra, mezclándose con la risa fácil de gente que nunca se había sentido inoportuna en ninguna sala. Di un paso adelante con firmeza, mis tacones repiqueteando contra la losa, llevando nada más que un bolso sencillo y la cadena de oro en mi cuello que una vez perteneció a mi madre. Antes de que pudiera llegar al umbral abierto, su figura llenó el marco. Mi padre, don Arturo Rivas, iba embutido en un traje gris marengo hecho a medida, con una copa de whisky de Malta en una mano como si fuera una extensión de su autoridad. La sonrisa que había estado luciendo para senadores y directores generales momentos antes se agrió en el instante en que sus ojos se encontraron con los míos, y se movió plantando su mano libre contra la madera pulida de la puerta, cerrándome el paso como si yo fuera una intrusa. El cuarteto vaciló, los arcos resbalaron, las conversaciones murieron a mitad de frase y las cabezas se giraron. Alguien susurró demasiado alto, ¿no es esa la hija de Rivas? Otro invitado, envalentonado por el champán, se rió por lo bajo. El brillo de las pantallas de los móviles destelló cuando algunos inclinaron sus cámaras, ansiosos por capturar la humillación disfrazada de drama familiar. La voz de mi padre cortó los murmullos, afilada como un cristal roto, pues sus palabras no eran solo para mí, estaban escenificadas para la multitud, una actuación diseñada para reafirmar quién ostentaba el poder. Un calor intenso me subió por el cuello, no de vergüenza, sino de reconocimiento, pues ya había estado aquí antes, no en este salón de celebraciones, sino en incontables momentos de mi vida donde su mano, literal o figurada, presionaba contra la puerta y me marcaba como inferior. Tomé una larga bocanada de aire, la cadena en mi garganta calentándose contra mi piel y por primera vez en años, no bajé la mirada. Los recuerdos rompieron sobre mí como una tormenta, implacables y agudos. Crecí en una enorme finca señorial a las afueras de Toledo, con pasillos largos y fríos y habitaciones tan ordenadas que resultaban asfixiantes. El silencio allí no era paz, sino control del tipo que te oprimía hasta que incluso respirar parecía ruidoso. Mi padre construyó su mundo alrededor de mi hermano, puliéndolo como un trofeo, elogiando cada debate universitario, cada línea de jurisprudencia que memorizaba. Ese era el legado de los Rivas, la ley, el apellido, el prestigio. Y luego estaba yo, la hija que nunca fue suficiente. Aún oigo su voz, baja y segura: los libros no ganan juicios, Estela, el poder sí. Para él, yo era un paso en falso en la marcha de la familia hacia el prestigio. Mi madre era la única calidez en esa casa. Cuando la enfermedad la venció, se aferró a la vida mientras mi padre estudiaba facturas y negaba con la cabeza, pues su preocupación era el coste, no el consuelo. Yo era apenas una adolescente, reuniendo lo poco que ganaba dando clases particulares y trabajando los fines de semana, deslizándolo silenciosamente en la pila de facturas médicas. Esos pagos le compraron unos pocos meses más, tiempo para historias susurradas y medias sonrisas entre tratamientos, pero cuando ella se fue, la casa se congeló por completo. Él no guardó luto en voz alta, no lloró, me miró en su lugar como si mi propia presencia fuera una ofensa y dijo: no avergüences a esta familia, un veredicto más definitivo que el propio entierro. En ese momento entendí que el duelo no se compartiría, y tampoco el amor. El día que decidí irme, su risa me persiguió como el humo: no durarás ni una semana. Llevé esas palabras al barro, a la lluvia, a las maniobras interminables donde cada músculo gritaba y dormir era un rumor. Me aferré a ellas no como profecía, sino como combustible. Cada paso, cada ascenso, cada guardia nocturna, me negué a renunciar y me afilé contra la piedra de su duda. Los años se apilaron uno sobre otro, divisas en mi manga, estrellas en mi hombro, marcas con las que ningún Rivas había soñado jamás. Mi padre nunca las vio, y se aseguró de que nadie más lo hiciera tampoco. Las invitaciones a las cenas familiares desaparecieron, los anuncios de mis logros nunca me llegaron, me convertí en un fantasma en sus reuniones, una historia reescrita. La que eligió la distancia, la que los abandonó. En verdad, yo fui la abandonada. Aún así seguí adelante, pues mi honor no estaba atado a su mesa,
sino a los hombres y mujeres que confiaban sus vidas en mí, ellos eran mi familia en todo lo que importaba. Y sin embargo, incluso mientras estaba al mando, la herida sangraba silenciosamente dentro de mí, la ruptura de los lazos de sangre por el mismo hombre que debería haber hecho guardia en la puerta, no haberla cerrado. Sevilla brillaba bajo las lámparas de araña y las guirnaldas de jazmín que llenaban el cortijo de perfume. Dentro, el aire estaba cargado de dinero y política, risas elevándose en tonos pulidos mientras senadores, jueces y empresarios se estrechaban la mano. Mi padre se movía entre ellos como un candidato en campaña, con una sonrisa amplia y voz retumbante, declarando que el apellido Rivas estaba más fuerte que nunca, como si la velada hubiera sido organizada para probarlo. Me quedé en los bordes por donde el servicio pasaba con bandejas de vino fino. Ninguna tarjeta de asiento llevaba mi nombre, en el registro oficial de invitados yo no existía. Sin embargo, había venido, no por él sino por la novia, mi prima Clara, que me había llamado en secreto solo unas noches antes, con la voz quebrada a través del teléfono: por favor, Estela, siempre has sido mi hermana, te necesito allí. Desde donde estaba podía ver claramente lo que mi padre estaba tejiendo. Esta boda no era una celebración de amor para él, era un contrato, una fusión, una forma de atar el orgullo de los Rivas a la influencia de los Lancaster, esa vieja dinastía con raíces profundas en Madrid. Para él era un billete a las mesas donde el poder tallaba el mundo, y para proteger ese billete me borraría por completo, pues mi presencia amenazaba la ilusión que había construido. Mi corazón latía con firmeza mientras caminaba hacia el salón, los tacones resonando contra el suelo de mármol. Sabía que la colisión era inevitable, algunas puertas no podían evitarse, tenían que abrirse, incluso si alguien intentaba cerrarlas de golpe. La música vaciló, el arco del violín temblando cuando el brazo de mi padre salió disparado a través del umbral y su voz golpeó como un mazo de juez: ella no es una Rivas, se avergüenza de esta familia. La ola de susurros se extendió al instante, una mujer con perlas se llevó la mano a la boca, un hombre cercano sonrió con sorna sacudiendo la cabeza, alguien murmuró: no es la que se fue, y las palabras aterrizaron como piedras contra mis costillas. Los teléfonos brillaron, ansiosos por el espectáculo. Tomé aire para hablar, pero antes de que mi voz pudiera elevarse, el novio se giró. Sus ojos se posaron en mí y por un segundo pareció no creer lo que veía, el color desapareció de su rostro, sus labios se separaron y su voz se quebró por la conmoción, casi con reverencia: mi general. Señora. La sala se congeló, un tenedor cayó al mármol resonando en el silencio y todas las cabezas se giraron. Desde la última fila, un hombre frágil con bastón se puso de pie con esfuerzo, alzó la mano en un saludo militar y dijo con voz firme a pesar de la edad: sabemos quién es usted, general. Sus ojos brillaban húmedos, un soldado reconociendo a otro. Otros lo siguieron, los asentimientos se propagaron, las voces ahogadas llevaron mi nombre como una corriente, la marea había cambiado. Mi padre se quedó rígido con la mandíbula tensa y los nudillos blanqueándose contra el marco de la puerta. El control que había mantenido toda la noche se le escapaba como agua entre las manos, pero en sus ojos ardía una chispa de desafío, rabia lista para un último golpe. Los susurros rodaron por el salón como una marea creciente. Las palabras del novio apenas se habían asentado cuando mi padre replicó bruscamente, con la cara enrojecida y el whisky agitándose peligrosamente en su copa: no se dejen engañar, es solo un disfraz con el que se pasea, nada más. El silencio que siguió fue más fuerte que cualquier aplauso, su intento de burla fracasó, su voz colgando en el aire sin lugar donde aterrizar. El novio Javier se enderezó con la espalda rígida y su voz resonó con mando: señor, con todo el respeto, la general Rivas se ha ganado cada estrella de su uniforme. Sus palabras rompieron el silencio y de repente la sala no escuchaba a mi padre, sino a él. Desde el pasillo central, una mujer con cabello plateado se levantó lentamente, su vestido negro temblando mientras daba un paso adelante y su mano, frágil pero firme, se cerró sobre la mía: mi marido sirvió bajo su mando. Siempre dijo que usted le salvó la vida. La multitud jadeó, ningún rumor podía rivalizar con la gravedad de un testimonio vivido. Al otro lado de la sala vi el cambio, un senador que reconocí de la televisión entrecerró los ojos mirando a mi padre, un empresario que antes reía a su lado ahora apartaba la mirada con disgusto. Eran hombres que habían construido su reputación sobre la reverencia al servicio y, en ese momento, las palabras de mi padre lo expusieron como alguien vacío. Entonces el pasillo se abrió, mi prima Clara, con el velo fluyendo tras ella, no pudo contenerse más, irrumpió hacia adelante con lágrimas surcando sus mejillas y me abrazó:
sabía que vendrías, tú eres mi familia. El sonido de sus sollozos rompió la sala por completo. Mi padre se tensó, su compostura desmoronándose, parecía que se estaba ahogando a plena vista sin salvavidas al que agarrarse. El cuarteto cayó del todo. Javier alzó su copa, su voz llevando una claridad deliberada. Hoy no es solo una boda, es el honor de dar la bienvenida a la general Estela Rivas, una de las mejores líderes que el Ejército del Aire ha visto jamás. El efecto fue instantáneo, los invitados empujaron sus sillas y se pusieron de pie, el aplauso tronó contra el techo abovedado, los veteranos entre la multitud saludaron al unísono, el gesto agudo cortando el aire con respeto. El respeto se extendió hacia afuera, una ola demasiado fuerte para resistirla. Mi padre intentó intervenir, con los nudillos blancos alrededor del tallo de su copa, abrió la boca, pero el rugido de los aplausos lo ahogó. Vaciló dando un paso atrás, su presencia encogiéndose hacia los márgenes de un escenario que creía poseer. Entonces la voz de un niño atravesó el ruido, un pequeño tiraba del vestido de su madre, con palabras brillantes y sin filtro, ¿es ella una general de verdad? La pregunta cortó más profundo que cualquier acusación. Todas las miradas volvieron a mí. No respondí con palabras, simplemente sostuve la mirada curiosa del niño, dejé que una leve sonrisa tocara mis labios y permanecí en silencio, ese silencio tenía más peso que cualquier discurso que pudiera dar. En ese instante fue innegable, la autoridad en la sala se había escapado completamente de las manos de mi padre y se había asentado firmemente en las mías. Y aunque la batalla no había terminado, el resultado ya empezaba a tomar forma. El aplauso no se desvaneció rápidamente, sino que estalló y perduró, puntuado por el arrastre de sillas mientras más invitados se ponían de pie, el peso de su respeto llenando cada rincón del salón. Me quedé quieta, firme, dejando que la oleada pasara a través de mí. No había venido a buscar atención, pero el momento me envolvió, innegable. Mi padre, una vez el eje sobre el que giraba cada reunión familiar, se encogió bajo el brillo de la lámpara de araña, se quedó allí con el whisky temblando en su mano, el líquido ámbar oscilando como si temiera derramar su debilidad secreta sobre el suelo de mármol. Unas gotas salpicaron de todos modos, oscuras contra la piedra pálida, y él titubeó como si esas manchas pudieran marcarlo para siempre. Cuando los aplausos empezaron a remitir, forzó una risa, quebradiza y hueca, su voz raspando el silencio, se cree que llevar uniforme la hace alguien importante. Pero nadie rió con él. El desprecio agudo y practicado en privado perdió todo su poder en público, sus palabras cayeron en saco roto y la sala, esta sala que él había seleccionado llena de aliados, clientes y hombres a los que adoraba, no se puso de su lado. Cada rostro se volvió hacia mí esperando, sopesando. Por primera vez en mi vida, el silencio era mío, no impuesto sobre mí para borrarme, sino mío para sostenerlo. Dejé que respirara, dejé que él sintiera el vacío que había creado. Entonces hablé no alto, no dramático, solo lo suficientemente claro para cortar, el respeto no se compra, papá, se gana. Las palabras agrietaron el aire, no necesitaron eco, la declaración fue simple, final. Su agarre flaqueó, la copa se inclinó y vi en sus ojos el reconocimiento de que había sido juzgado, no solo por mí, sino por cada testigo en ese salón. No siguieron aplausos ni vítores triunfales, en su lugar descendió un veredicto más pesado, silencio. Un silencio que presionó contra el mármol y la madera, un silencio que llevaba la verdad más fuerte que cualquier rugido. Era el silencio de gente que ya había elegido bando, que ya no creía en el hombre parado en la puerta sin nada más que mandar. Mi padre bajó su copa por fin, con los hombros hundidos, su sombra curvándose pequeña bajo la luz. Durante décadas había blandido la arrogancia como un arma, pero en ese momento se le escapó de las manos y, en la quietud que siguió, el único poder que quedaba era la dignidad que ya no podía negarme. El salón aún zumbaba con charlas y tintineo de copas, pero me deslicé hacia el aire nocturno, con los pulmones hambrientos de algo más que perfume y champán. La terraza se extendía amplia, flanqueada por columnas blancas, y el aroma de los naranjos flotaba en el viento cálido. Me apoyé en la barandilla, dejando que el aire fresco presionara contra mi piel hasta que la puerta chirrió detrás de mí. Mi padre salió sin séquito siguiéndole ahora, sin copa en la mano para estabilizar su actuación. La grandeza se había drenado de sus hombros, parecía más viejo, más pequeño, como si el traje que le quedaba tan perfecto horas antes hubiera empezado a colgarle. Durante un largo momento no dijo nada, luego su voz raspó, agrietada por algo que rara vez había escuchado en él antes, incertidumbre.
Construí muros contra mi propia hija. Me giré midiéndolo, sus ojos, antes agudos y calculadores, parpadearon en las sombras como un hombre viendo finalmente lo que había destruido. Tragó saliva y continuó: toda mi vida pensé que la medida de un hombre era lo alto que escalaba, cuanto podía sostener en sus puños: dinero, estatus, aplausos. Me dije que estaba protegiendo a esta familia, pero lo único que hice fue romperla. Elegí la vara de medir equivocada, Estela, y sé que no puedo borrar los años, pero ¿puedo empezar de nuevo? La pregunta colgó en el aire de la noche, frágil y pesada a la vez. Lo estudié a este hombre que se había alzado sobre mí toda mi vida, que me había silenciado con una mirada, que me había enseñado la vergüenza como si fuera una tradición familiar. Ahora estaba vacío, con la voz deshilachada y su súplica temblando. Podría haberlo dejado en ese silencio, pero había una verdad que yo había cargado demasiado tiempo como para mantenerla enterrada. Me acerqué, firme, mis propias palabras afiladas como el cristal. ¿Recuerdas todas esas becas de las que presumías? Los centros comunitarios, las clínicas, los programas empapelados con el apellido Rivas. Parpadeó, pillado por sorpresa. Claro, fueron mis contribuciones, mi legado. Negué con la cabeza, eran mías. Cada euro salió de mi pensión, de años de nóminas que gané con el uniforme. Di discretamente sin pedir crédito porque creía que el buen trabajo no necesitaba focos, mientras tú los paseabas como trofeos. Yo los financié en silencio. Por un momento no se movió, la noche se aquietó a nuestro alrededor. Entonces el peso de mis palabras aterrizó y su rostro se desencajó, abrió la boca, la cerró, luego la abrió de nuevo, pero no salió ninguna defensa. Sus ojos, por primera vez que recuerde, brillaron húmedos. Nunca lo supe. Porque nunca quise preguntar. La admisión lo atravesó como un rayo partiendo una piedra. Se pasó una mano temblorosa por la frente, con los hombros agitándose bajo el colapso de décadas de arrogancia. El hombre que una vez afirmó que el mundo se plegaba a su voluntad, ahora estaba ante mí deshecho, expuesto no por enemigos o rivales, sino por la hija que había pasado una vida despreciando. Las flores de azahar se agitaron con la brisa, dulces y agudas como la memoria misma. Dejé que sus palabras se asentaran entre nosotros, sin apresurarme a llenar el silencio. A veces la verdad no necesita eco, solo necesita testigos, y esta noche, bajo las estrellas de Sevilla, él finalmente estaba siendo testigo de la mía. La recepción se había convertido en risas y brindis cuando mi padre se levantó de su silla. La charla se acalló ola a ola hasta que su voz se escuchó en el salón. Vaciló al principio, pero se estabilizó a medida que continuaba. Confundí la riqueza con el valor, la imagen con el honor. Esta noche he aprendido que la dignidad no se compra, se gana. Y le debo una disculpa a mi hija. No siguieron aplausos, nadie se atrevió a perturbar la gravedad de ese momento. El silencio pesaba más que un trueno, sin embargo, llevaba un respeto silencioso más profundo de lo que las lágrimas podrían alcanzar jamás. Los rostros se suavizaron, los ojos bajaron, la sala misma pareció inclinarse bajo el peso de su confesión. Entonces se volvió hacia mí, con los hombros caídos y la mano extendida, temblando ligeramente. ¿Bailarías con tu viejo padre? Dudé, no porque desconfiara de él, sino porque el gesto era tan extraño que me sobresaltó. Aún así, puse mi mano en la suya. La banda comenzó a tocar un bolero lento del tipo que mi madre solía tararear cuando cocinaba los domingos. Al principio él fue torpe, pisándome un pie una vez, luchando con el ritmo, pero luego ambos nos reímos, una risa real y sin guardia, y algo frágil comenzó a tejerse de nuevo. La lámpara de araña arrojaba luz dorada sobre nosotros mientras nos movíamos, y capté destellos de los invitados mirando, no con curiosidad, sino con reverencia. Para ellos debió parecer un pequeño milagro, una vieja herida atreviéndose a cerrar. Me incliné más cerca y susurré: «Desde aquí, papá». Solo desde aquí. La noche cerró con música que perduraba en las vigas, el sonido de risas tranquilas y la sorprendente comprensión de que la venganza no siempre significa destrucción. A veces es simplemente mantenerse erguido en tu propia dignidad el tiempo suficiente para que la verdad ilumine la habitación por sí misma.